Sappo, kasi rekeng rawa bale rekeng, sappo sibawa. Ina wenteng kuritunu. Atau nasu balena. Engka toni bette tallawang tattallona. Bae. Itu ro assifa'na ro anre-anre ugi. Sibawa lah. Ipasabua toni ladang, ladang lolo. Bae, dede. Bale lawa na ladang lolo. Bebe, bebe lo. Masya Allah. Kene sappo. Pole manre. Katanya rupa aja rekeng ya, bae, dede. Al ustaz kita yang luar biasa. Bahasa gimana sih? Baik, tenang. Sama. Engka ni Ami. Ami dede. Ini Abbas ya. Engka toni rekeng lawa, wae, dede lawa napa ladang lolo, sibawa rekeng nasu bale, sibawa na caneneng. Sibawa rekeng pasar bale, rekeng na pasar bale na ladang napa kalau tello, loko maka. Bismillah, Allahu Akbar. Taro le to manre ni Allah.